Karbi Anglong Arada Tumhan Ketom a district Karbi Anglong is Karbi Anglong di Mahasau Arada Tumhan Choro Parpiklo BJP aphan BJP candidate Liphan vote laan nang palong piapon la pen ke ako nili choro thui ilitum Prime Minister Narendra Modi ilitum Home Minister Amit Shah la pen ilitum ningachi thenai la pen Karbi Anglong panang chi khonnai Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Lapenili Saraphan Lapenili to CM Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ramangsa Lapenke di Mahasau CM Debolar Korlosa Lapen tim Karbi Anglong Lapen tim di Mahasau Lapen Kadok Avela District at home District BJP District Committee Labangso a President Secretary a member Lapenke Mondol Committee Doan a President Secretary Pen Clemra Pedatuman Lapen Food Committee Lapen Page in charge Atuman Sitame Alang Litum Laan Nagachipalu Ioposi Pini Abangke Om Dung a margin pen Nilipana Pahai Pono Lasi Alang Litum Halna Churu Parpik Lapenke Nili kekrem konji kedamia bangke non birthadang la global warming itu hang piklo no bang parante ing piteng prang ta beda jo ini menit monor usame itu unji apan ke sungkum Karbi atu ngabang pada inki oke pangreng abang ke inki pangreng bangke aning hang di tapi si imando la si open eta nona bangke 30 degree Celsius jong si apak dolo ne inki reng relo de la si nili aning kanwa lak isi ating pierong ipon la si ne kan polo tangpe nili lak ating pierong ipon la bangke penapa bangke wall environment di penapa si cengpon ko tapi aning kanwan lengke nili la MP ke mana seka bangke lak ho ating pirong dukun la penke inu da munit ke nangi aning kanwan ke 16 liters of oxygen nai la pen isi ating pirong theta na ating pirong apan ke 27 amune pansi oksigen ipon lasi moni diawedet usame la pirthe adang jontu janawar pen chenglo katok awe munit monor usame la bangso oksigen bangke longpur la pengenon akisung nai la pe ke phere mi menai bang la pano nangli ini tu ipuawar usame aprange ring penene bunno bulande Chulis feet pensine langlong kon non ke 80-90 feet nang ko labang ke lang ke kring penayo ini lo pini tingpi theng prang adim usitame ke pawi ajo ini la si jase mette na bangke lang roy lang zeng kano welong sitame ladang bang lang roy akung bangke tingpi arong iponang ko la pen lang bangke kiteng nangya dim an abang kiteng ponang teng ponang labang so kam da klem ko la pen non a generation ayu da tumhan kering dia warsai kato bebe phanga sakuri ke pia dunelo ako sakuri ke long et un elo dasi kering dia warsai phan jase met peda bangke dakar dialong autonomous council di Mahasau autonomous council tourism ma department da tu dasi non tourism bangke tesi selang konbom alang sitame tourism abang ke pangchuk monje phaje claim konbom lo ladak sitame nilida cerap dun pamekapo
lapen tourism abangke Ladakh ke pahinu sondawi Ladakh bangke nang litum preserve nang po English and polo preserve nang po preserve lo pulo te nang litum tangka maha Ladakh longpon upa lama ko tourism spot ta do pikar biang lo melo lapen ke anlo tanda Ladakh yu da tumbang tangka maha ka do bisa kai kacu income ye pan awasa do pon kota dewa vista ilitum ayu da tumhan kache pare nahi kache than nahi bangke hospitality la bang swa training bang itu nahi bang along ka pre ka munit bang lo le koson se ବ୍ୟବହାର nahi ma ja ta mela si tourist atum bhan se pawang pawong ni polone litum cleanliness la pen security la pen hospitality bang ilitum la bangke cari pameka nahi la pen ket pameka nahi non ilitum kajironga long da heglong lo Australia pen Japan pen la pen kapre kadim pen tourist atum wang po hola guide atum hai guide atum bang japon po ticket heglok ingnal heglok lo pola de la ani karong hai $10 $20 tekang de titit ege dollar lo kulon dulu ko lasi ahut penke la high ticket heglok ingnal heglok Hindu heglok tala Japanese atum ko noi Australian atum ko noi lai tourist atum de me paisa ka tekang hai ahut penke suri phokke apta long du lok titi atu suri ke apta long du lok ta si tourism aspect do open la dal bang ili tu se met kata la claim konan la penke ini tu la agriculture ahin tu same Ladakh landslide ta be flood ta be lang ta 2000 ili tu organic labang so kheti ke claim ye mansi jase net pe da bang ili tu claim bor ipon ang palam non Punjab along sonson ke chemical fertilizer lapen ke chemical pesticides IPK ong joini hola dake muni datung income ke dulo ta cancer bang long cry tala son ke dia lapen kan biang longa bangke jasemet peda bangke hanso punoi birik punoi kadoka vietnam an sitame Ladakh asko pang hiu te bose itu market link bangke ini tum pa strong mode klasi marketing bangke kapre atum pen Flipkart atum pen same kapre tum pen same ini tum tie up nang lapen ke central government pen scheme doan usitame central government pen scheme doan usitame dak karbiang long ja semet pen kewang dia pan nili pori pan ola pen 244A lapen 125 constitutional amendment labangso article 2442 lapen 275 labangso akam seprame nili ministry tempen cingki cethan pon non Northeast along Cape Autonomous District do Mizoram long ke thom do lakher pawi chakma lapen ke Meghalaya long sitame Khasi Jontia Garo Autonomous Council do lapen Tripura Development Council do lapen Assam long sitame ke thom do PTAD di Mahasau lapen Kabiang long di lasela Cape Autonomous district aphan non aja kong dengan dorun elo kasi aja kong bang abisi more power binang popula bangke Rajnath Singh already Rajya Sabha long sedame introduce etlo Rajya Sabha long introduce etlo lapen ke non nagi piatan kamaha penge la Cape Autonomous District abang dorun elo pusi lasi 275 labang so article ka ke implement ye pan non atangka peng dorun elo la king turun elo la so tribal la Cape a district a tribal at lasi jasemet peda bangke labang so ka implement ye pan ta mili jasemet peda sir nang kodang tak kahino kacit heglong lo suri ka aplong long ason mane no kami mane politics along ke second equal to last second ke long pen last ke long ke chehuman lasi pak wet pen ke hai te kai lo pak mi pen ke hai te katong nong lag isi pen so se ke hai di lagi ning karong
alam lo lapen la ke klaim ke dam ya kaman tu se me nang litun kadok kita cerap cetu nono ilu klaim lapen dam